Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Nithom anta karlitang Rowel Ronghang aphan kapathi abangphu kelong thekthedet ajok rat kachesong thurpak. Kedamtang niphai 24 arni karlitang Rowel Ronghang aphan pangthek thekthe atum apran karmutdet aputhak nithom an kechok-et sitame kangsai kelong pamemedet ajok rat thurpak pen kachesong ponthu. Bangso rat thurpak pen kachesong pon ahut Golaghat SP Supriya Das pen kaningje pon ke niphli arni angbong nep ingnang ponpo pusi rat athengno than ponlo. Lapen rat atum sitame niphli angbong nep ingnang pon thekthe pute kachesong abang ke ington ponpelo pusi ningje pon rinti. Lapen halapu karlitang Rowel Ronghang ahem asor pen kaningje pon ke Karbi Anglong arat do-an tame kapathi abangphu aphan kapanep longvekji aphan nangchesong pon lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbi tame nelitum osomar pen kerengji avarsai nangrapvek tha pusi choningri pon. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Tangte ilitum ladak kadokave aphan itum arjupon sinang, kopi apotsi alangtum aphan kachesong ma, labangso aputhak itum arjupon sinang. Pini nangtum kachesong aputhak, labangso aputhak nangli klardak pen than Karbi Anglong aphan. Ilitum kedamtang arni ilitum kachinghon karlitang Rowel Ronghang ilitum iphan elengplot pen ilitum adutin kachesongdun. Pini an ke arni naipi pen arni kechoklo. Lasi ilitum aphan pini nahok pen sitame ilitum aphan laso komatsi laso apran karmut ma ilitum aphan report nangpipo mate nangpachinipo pu ajoinesi ilitum ke kevanglo lapen Assam Police atum sitame arni nangpi pen arni juttanglo pini an ke, pini abang ke inut banghini vet pupe je unlist klang nangpo, pini laso amonit itum aphan nangvekpo, pen longvek nangvekpo. Tangte la-an ajir keding tame nangtum aphan labangso je la apran karmut det abangphu atum aphan alangtum aphan long-etlo pu alam na-an ta klangklang. Na-an ta klangklang, nelitum non kedamtang an sitame ilitum nipho, nithom kali, ilitum nini nithom, ilitum dak vang-et pen, dak ako nithom nangpitang ilitum, ning kipung pen sitame ilitum, ingsamjin pen ilitum, nithom an itum chonghongsi, pini nithom kechoklo lasi ilitum ke, laso komatsi Rowel Ronghang aphan apran armut ma, laphan ilitum ke pini ke nangvekpo. Ante postmortem report alonglo ma? Postmortem report labang pute neli sitame la-an neli ta chinidun pamemelang, sitame nelitum kenangji ke non abang ke komatsi apran armut vek abang ma, laphan abang ilitum ke nangvekpo. Lapen Assam Police atum kopi pusi nangthan therek ma non ta. Laso alamsi ilitum ke chini kenangsot pen nangvekpo pini ke. Ante Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM atum tok Doctor Tuliram Ronghang lapen kaprek kaprek atum labangso case along nangkachirapdun lapuson theklonglo ma? Ilitum non ta angthek chetheklonglelang. La ilitum akhai hijan pulote alam ta ilitum ke prapikpik. Sitame non kopi pu la apran armut det ili along chetherak meme. Emethang alongle arai nangbi kangkok apran armut kangdet ilitum council chari atum kopisi non klembomlo. Non nang ingsamnuri pipo lo. Apran kedamtang ta asonlo. Lapu justice, justice angbong sitame ilitum lapusi padambom. Sitame non pen ilitum lason kroikre. Ilitum abang ke komatsi lason choklemvek, karmutvek ma, ilitum abang nangvekpo. Pini abang ke. Choro parpiklo, lasi nangtum kadokave theklonglo neli Karbi Anglong News along Thare Dorsing Tokbi pen nangtum aphan kadokave klardak pen kapachini pen kahelo. Alangtum aphan nithom an, pini an ke nithom an kechoklo sitame alangtum aphan. Juntu Rowel Ronghang aphan apran karmut det abangphu aphan pini Assam Police lapen Karbi Anglong Police atum tame pini arni tame alangtum aphan neppi thekthelang lapen rat athengno vanpi thekthelang. Lasi alangtum arat atum aning kipung aning kekang pen ajoksi pini vanglo. Lapen isi abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame alangtum pen pachinilo pini arni tame alangtum aphan labangso a-case along sitame alangtum aphan kachirap kachitodun theklonglelang pusi pini rat atum pen klardak pen atum aphan pachini ponlo. Tangte continue nangtum aphan nanglang tha labangso case kecheng pen jyoti alangtum klang ma pakang klem tame nangtum aphan neli parju ponlongpo. Nangli ke Rowel Ronghang achor iklo. Oh, kalanglo. Tangte nangphan ko pini arni nangtum aphan report longlo ma lason postmortem report lapen labangso karlitang alangliphan, mane, kepachi atum aphan. Pini arni an sitame longlelang, pini pen nithom an kechoklo, ladak thana atum nelitum aphan nangchaklo, nithom nangji pulo mati, lasi nithom an choklo sitame pini arni an sitame jo. Kepachi amonit aphan an tame nanglongpi thekthelang, lasi dong pini kelongvek nangpo, lasi ne ako kelong nangpachipivek, pachipivek, laso amonit aphan komatsi nangpachipi ma lang, pachipivek nangji lapen longvek nangji. Nelitum ke lalo la pini kevang achesong. Arleng non pen ason non komatsi nangpachipi ma laphan pachipivek nangpo lalo neli amen ke. Pini arni an sitame jo. Thana pen sitame report nelitum aphan. 15 days an nangji pu pini an sitame itum report nelitum aphan postmortem report sitame longlelang. Lasi nelitum aphan prapjin laso report abalas raut. Lapen la komatsi kepachi ma lapen la pachipivek. Lapen nangpalongvek oi. Dak jongsi nanglongve pute ladak police ta nangne, Assam a-police ta nangne, forest ta nangne, netum aphan ajat ta nangne. Ne hem asor ke meeting kedun pensi, hem kachevrang pensi kithi komatsi pathi ma lasi. Komatsi nangpathipi ma la nangripi vang Karbi Anglong atum Autonomous Council pini arni anta kopisi kangsamrilo. Pini arni anta kopisi kedo ajoilo. Ne sopo ta bi-ek lang, neke ningkan kethom pen nang koson ne chalanapo. Ne sopo ta bi-ek lang. Nephan pini arni anta nephan tang kira ba bilo ma. Lasi CEM Tuliram Ronghang nangpi apotsi nangkangsamrilo. Lasi nangvang ala dan netum kachesong along patledun ra. La komatsi kepathi ma la aphan netum aphan nangpalongpi vang ala pen. Phasi nangpipi vang oi. Netum aphan ningduk ning-oi nangkepatot. Lason netum aphan. Laso apotsi ningkan ni ai lake lapen netum longvek nangpo nangpathipi vang oi. Phasipi vang oi, chorni ne jam oi. An lon lam ke. BJP rat chari asong along kangtang kreng abarim Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung BJP pen che-osi Congress I asong along chepa-okdun tanglo. Therepo niphai 28 arni adap porphai 11 apor pen Bokajan Block Congress asai hem along Bokajan Block Congress Committee atum chepaterpi ponsi India National Congress, INC pen kachetoidun lakha throk Diphu ST Parliamentary Constituency Congress I MP candidate Joyram Engleng aphan kangthum karne lapen armu chepa-ok amei kepaman pon. Jaimek ateng pen kangthum karne lapen armu chepa-ok along BJP rat chari asong along kangtang kreng klem barim abarim Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung Bharatiya Janata Party, BJP asong aphan ning kachethe kavedet athe BJP atum Karbi Anglong Article 244A kapachun aphan ning chethe ave pusi abarim Karbi Anglong Autonomous Council Longki Timung pen ningjepon. Abarim Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung kedamtang Borjan MAC constituency pen batai kethom plutple pin pen MAC chepahai ponsi Congress I aparty chari ponbom ahut lapen aphi thu BJP Karbi Anglong Autonomous Council ingtang kreng sorkar kachari bom ahut ningkan 15 Karbi Anglong Autonomous Council EM lapen Speaker anghoi plutple pin pen ingnidun bom abangphu lakha throk ST Diphu Parliament Constituency Indian National Congress, INC, MP a candidate Joyram Engleng arideng chepa-okdun tanglo lapen dengpon do. Bangso mass joining amei along ongdung Congress I pen ari sangho atum chepa-okdun anparta Deopani constituency pen Mohori Teron sitame chepa-okdunlo. Congress I MP candidate Joyram Engleng pen mei along kaningje ponthu ke BJP atum India along Uniform Civil Code pachunji aphan sai dengbom lale pachun lote kheiso anke kevirdetji aphan derdelo, lasonsi kecho ahormu hortar chotun chodang-i a-gas pen danglok ador paso, lasi Congress I asong India along kachari longlote ador pajum pon-etpo puta than ponthu. Mei along Roton Ingti, Karbi Anglong District Congress Committee, Jogot Sing Ingti, Karbi Anglong District Congress Committee, Bidya Sing Rongpi, Ashok Teron, Karbi Anglong District Congress Committee, Samson Ingti, KDCC, Surendra Singnar, Chunbang, Samson Ingti, VP in charge Social Media, Mondol Terang, KDCC Chunbang, Ratul Teron, VP District CC, District Mohila, Purnima Teronpi, Purnima Ronghangpi, General Secretary, District Mohila Committee, Kungri Teronpi, VP Mensing Taro, Junali Teronpi, Bokajan Youth Assembly meiphu pen danglok penang an man kedo kethe kiding atum chetongdun. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Bokajan block along ladak barim EM lo, hai Timung sir, dak nanglitum lo man chepa-okdun thak ke, koson lo nanglitum. Lake most welcome lo, alangli aphrang pen dak kam klem rapet mesen ingno ta monit, pini abangphu, lapen dak local leader, pini nelitum along aphrang ateng pen kam klem rapet cherap rapet lo nangpo, dun, apot ning arong pik lo, nelitum along join dun lo. Lapen alangli worker to step by step nang join dun bom. Lapuson ta ako nang join nelitum lapuson angring dolang, dolang. Nelitum ke hala BJP atum ke bole কংগ্ৰেছৰ সভাপতি ভূপেন বৰাও জইন কৰিব, আমি ক'বলৈ নাযাওঁ। হিমন্ত নিজে হিলি আছে। কংগ্ৰেছৰ পৰা গুচি গ'লো, এতিয়া কংগ্ৰেছত কেনেকে ধৰণে কি বুদ্ধি কৰি সোমাম, সি নিজে চেষ্টা কৰি আছে। Tela akhai la, Morsing Tisso akhai social media along non machethang do, nangliphan si pusi la nomination jok ita la chokla alangli ke kerem lo pu labangso kotha ke, nangli la feel kedam koson lo chetheklong. Chetheklong. Democracy, itum abisas do, democracy abang alam le paningje lo na, lason alam keningje abang ke kelon di, inut candidate lo pulote. আমি তেওঁলোকক শক্তিশালী কেণ্ডিডেট বুলি ভাবোঁ। এতিয়া শত্ৰু সদায় মানে শক্তিশালী, laso alam lahen. গণতান্ত্ৰিকভাৱে আহক, গণতান্ত্ৰিকভাৱে প্ৰক্ৰিয়াত চলক, most welcome. এই ধৰণৰ কথা, lason alam pini Jangphoi alam abang ke ningje ante. Sir, Uniform Civil Code aphuthak pisi pudun? UCC abang ke dak ke ingtung ke kroikre. Kroikre le kroikre. Nonke laso Uniform Civil Code kevanji aphansi Himanta ningjelo. Kapherem tangho, karkli tangho, pini vo kethat, tha kethat, pini abidi kethu tangho lahai be. Bon nangpo pusi pu mati. It is part of the UCC. Laso abang nelitum kroikre. Itum a-culture konatlo damponte. Itum aporom konatlo damponte. Lahu kepavirdet aphan ke jok le nangklem tame nelitum ke kroikre. Sir, nangli MP haida te pilo keklemcheng ke? Keklemcheng akam abang ke Rahul Gandhi chechak-etlo. Nephi a-commitment ne paplengpo. Article 244A nang implement pinangpo. First step lalo. Anpen second abang ke, ilitum along socio economy a-problem thepiklo. Council aso, state government aso, central government aso kechenek thepiklo. Lahu pave nangpo. Rat atum aphan akimi atovar japon nangpo. Sir, tangte Citizenship Amendment Act aphuthak pi puji nangli ahin pen? Citizenship Amendment Act aphrang ke CAB lo. CAB ahutsi, laso ahutsi ingsai pamesi, clause by clause, point by point chingvaisi papleng nangji apotlo. Lapu papleng pameme yatye si vantanlo, non abang ke Assam alongri along kedo akhei atum amethang a-language, amethang a-culture along ai-thak thedung. Mane endanger tanglo. Amatsi rat atum thurpaklo and agitation dobomlo. Labang ke ningduk alamlo. Te non nangli ahin mechek pen la district kethom arat aphan chihek pen kopi message kopi angtung le non apor ke rat atum kemanghu lapuson dokok kethek. Thangta manghu nangnelo, Article 244A pa-implement lonang, lapen itum political issue abang ta anke solve po, laso aphi socio economic problem do-an abang ta che-solve lonang, lapen rong rup kedo, town along kedo ahiu amonit atum anta lang chari pon pame nangpo, lapen ilitum kadokave chelangpet pen laso Songbidhan abang pareng lonang, lapen laso democracy abang ta ingthur pon thu lonang. Thank you. Manja Police Station keparlo Manja Suresh Singh Ita Bhata along sai kachongdat Bihar Vaishali alongri Nandalal Par amekar Mohammad Afsar Alom asopo Sajid Alom pu inut abangphu arta kijumhek ningkan 16 a-Karbipi aphan cholangremdet pura Manja raikom saikhi atum kenep kangnangpon. Birta kiripdunlong ateng pen hem maduta kavedet avarsai cho-ensi a-osopi aphan ram anatthu ponbor-isi cholangrembom apor ahut banghini asarpimar thekdunlongsi nepdunlo lapen Manja raikom saikhi atum aphan birta pisi raikom saikhi atum pen cheparidengponlo. দুখীয়া দেখি বাবে, একো নাজানা এনেকা দেখি ভাবে, আৰু তাৰ দেউতা, মা দেউতাবোৰ সিহঁতে হাজিৰা কৰা ওলাই যোৱা টাইমতে এই মানুহটো, সুজিত বুলি মানুহটো ঘৰ গৈ পেলাই ছোৱালীকাৰণে লৈ আনি জংঘলতে ৰেপ কৰিছে। এই ৰেপ কৰা সময়ত কিছুমান গাঁৱৰ মানুহ, মহিলাবিলাক, ভণ্টিবিলাক দেখি পাইছে, সিহঁতে ধৰি থানাত, মাঞ্জা থানাত লৈ আনিছে। এইটো কাৰণে আমি বহুত দুখ পাইছোঁ। এতিয়া আপোনালোকৰ চৰকাৰৰ পৰা দাবী কি? চৰকাৰৰ কাৰণেতো আমি সদায় দাবী। কেনেকা দাবী? এই শ্লোগানটো সদায় গাই থাকে, "বেটি বাচাও, বেটি পঢ়াও।" হ'লেও যিমান গান গাই আছে, সিমানহে ৰেপ দিনে দিনে বাঢ়ি আছে। এইটো কাৰণে কি কৰিম, আমি মহিলাবিলাক এতিয়া বাহিৰত ওলোৱা আমি ভয় লাগিছে। মানে ৰক্ষা নাই, আমাক ছিকিউৰিটি নাই বাহিৰত ওলাবৰ কাৰণে। আৰু বিশেষ আমাৰ দুখীয়াবিলাক, গাঁৱৰ মানুহবিলাক, সিহঁতে একো নাজানে, সিহঁতে একো নিজৰ কাৰণে ছেভ কৰিবও নোৱাৰে। এফালে দিন হাজিৰা কৰিব নে নিজৰ খাবৰ কাৰণে, এফালে ল'ৰা ছোৱালী চাব নে, এফালে কোনোবা বেয়া কাম কৰিব এইটো ভাবিব নে, এইটো মানে কি ক'ম, মানে একো কথা মানে ক'বলৈয়ে নাই। এনেকা চিটুৱেশ্যন আমাৰ সদায় হৈ থাকে আমাৰ মহিলাৰ ওপৰতে। সেইটো কাৰণে আজি ক'ম আমি, কালপ্ৰিট কাৰণে যেনেকা আমাৰ কাৰণে, আমাৰ ছোৱালী, আমাৰ ভণ্টিৰ কাৰণে। Ruirelangso ahavar arat pen pherangke amei kephapon. Therepo niphai 28 arni Langpher ahavar keparlo Ruirelangso pu ahavar along APHLC asong pen mass joining ajaime kepadopon aputhak puthot Ruirelangso arat atum pen pherangke amei kepadopon. Therepo niphai 27 arni APHLC asong pen Ruirelangso ahavar along mass joining ajaime dengponsi hemtun 300 sose arat atum APHLC along chepa-okdunlo mate BJP, Congress lapen ASDC klembangphu bangphi atum All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC along chepa-okdun pu alam ke keklang aputhak lake ahok kali pusi Ruirelangso ahavar arat atum pen lamklar chipiponlo. Lapen ke BJP Booth Committee atum aphan kapamanghu asai asonsi mandet athe alanglitum ke thangta chinidamde pin pen tongdamset asonsi cheplangdetlo lapen alanglitum aphan amen a-list sitame BJP Booth Committee atum aphan birta ave pin pensi amen sitame taramponlo lapen ajahak BJP keklem abangphu bangphi atum abangke kamanghu pen man kedo Karbi apoho sitame cho-endun ikdetlo sita alanglitum ke kachepa-okdun kali pusi lamklar chipilo. Lapen non kevangji MP election ta BJP aphansi vote pivekji athema alanglitum kachari pensi Ruirelangso ahavar sita chingthurponlo lapen ason ason scheme sita longlaplo, lasi BJP aparty pen ke che-oji puke un-e pusi pherangke athengno lamthe pangdakpon. Tum patumi APHLC along mass joining amei kebi along nanglitum APHLC along pini pen APHLC alongsi dunpo pu, BJP asong pen che-osi APHLC along dunpo pu. Ko-an ahok lo? Ahok lo, lake patumi J I Kathar don dak nelitum arong meeting nangdilo. Lasi John Mark pu hala kejon along mapla nangkarvak, nelitum aphan arvakdetlo, lasi nelitum ke mapla nangkarvakji puta chinine, nelitum la rong nangkejui-ne pu vanglo, rit kechedamji pu nelita. Dak tovar along arjaplun ma, neliphan ta nelimen charjunglok la, nelimen charjunglok lapen ta asuri detlo, kosonsi ne chinine pin pen le kosonsi nelimen dokok ma pu ne bang manghu vonglo. Athe neliphan hanglo vangtha pu ma neta chinine detlo he. Kopi athesi vangtha pu ma nelita arjaplunlo, amat neliphan ta mapla nangkarvak pondetlo. Athe neli ke ahok pen ke APHLC amonit kali, BJP amonit. Lasi BJP amonit aphan le kosonsi nangkehang ma pu nelita asuri detlo laso alam abangke. Lasi ningduklo laso alam abangke. Athe BJP amonit aphansi ala APHLC atum mapla nangkarvakdetlo. Tangte non ephrang kevangji ke nangli komat party aphan ning kethelo? Lake non kedobom a BJP aphan, sorkar aphansi neli ke ning kethelo, neli ke ho la sorkar kolom kedo aphansi neli ke ankan vang tame hala aphansi kejokjok.